Thonghnih le kum 20 le kum nga dam lawm te an kan phakter i a zarhkhatnak atu bantukin amah thangṭhat sunparnak pe kho dingin caan ṭha kan zaangfahtu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. WACC nan zate cungah vancung pennak kau chinchin ko seh. Thawngṭha chung ka lut hlan deuh te ah lawmhbia tawite chim ka duh. Kei a sal santlai lo bik te nan thinlung ah Bawipa nih rian a rak ṭuan i raw ulh tein siseh, thlacam tein siseh, Pathian sinah thla nan rak cammi thawngin nan sinah ka hung phan kho. Nan sinah tluang tein caan kan hmang kho i atu cu a donghnak lei kan hung phan cang. A hleice in Pastor te le ṭuan ṭi hawi Khrihfa upa vialte nan cungah siseh, member upa bik ngakchia bik nan cungah kai lawm tuk hringhran. Cun media lei siseh, projector tlaihnak lei siseh, worship hruainak lei siseh, phone chawnhbiaknak siseh, cakuatnak siseh, rawl thlacam piaknak siseh, eiding ti le rawl sawmkawhnak ka cungah nan tuahmi vialte le Khrihfabu nih Khrih caah nan timi a lo hma nan i telnak vialte hi Bawipa nih a theih dih cang ko caah kan hna ngam i nan tuhning cio in siseh, Bawipa nih a khuaruahhar in thluachuahnak an pe chin hna seh ti kha tawite in chim ka van duhmi si. Kai lawm ngaimi cu Crusade a si tikah khan caan kha zalong tein kal ko seh ti i kut ka kaupi nan onmi nih khan Bawipa a lawmhter ngaingai i Bawipa nih zan thum chung khuaruah lam a kan hruai. Bawipa tu nih sunparnak co dih ko seh. Lawmhnak nan cungah ka nei i Bawipa hi i lawm chih seh ti khi ka duh ngai ve i a chimtu nih kan chim, a ngaitu nih kan ngai tikah kan i lawm cio hna. Sihmanhsehlaw kan chim kan ngeih ning tein kan i nunpi tikah Bawipa ai lawm ve lai i Bawipa lawmh lak tiangin kum 2000 le kum 25 pinlei cu kan caan hmang ti chin lengmang si ti kha tawi tein chim ka van duhmi si. Si ahcun zaangfahnak te van ka zulh law, Maw Thiang Thlarau, na fa kei nih kan sawm. Tlak men a sami ka nunnak hi na bia hmangin ka sersiam law, na pennak ka nunnak ah a tlun nakhnga zaangfah kan hal. Kan sawm i Khrih min in kan nawl ko. Ka nunnak na kut ah kan chanh dih. Jesuh min in thla ka cam. Amen. Bawipa nih tuchun caan zongah biathli thar in ruah ṭhan ko hna seh. Cathiang kan van rel ṭi hna lai. Hika zawn te ka mix mi te pakhat a um i van ka ruah thiam u mu. Cucu hrimhrim timi pawng te ah khan si. Kha kan zate kan rel ṭi hna lai. Pathian a bia taktak mi nih cun ti kha kan rak thawk lai. Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika ah a phan cang. Hi bantuk in a biami hna hi Pathian nih a duhmi an si. A tang deuh kha kan rel chih hna lai, an leh tharmi si i a caan a phan lio i atu zongah a phan ko cang. A caan ahcun Pathian biatu taktak hna nih thlarau le biatak in an biak lai. Thang deuh in, zeitintiah Pa nih amah a biatu dingah cu bantuk cu a kawl hna. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak hrimhrim ding a si, tiah a ti. Kan zate ca Bawipa thar thluachuah kan pe piak ko seh. Kannih kan zate hin Pathian a biatu lawng te kan si dih hna. Ahohmanh khuachia biami kan um lo. Ahohmanh Pathian dang a biami kan um lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih ka duhmi biaknak pakhat te lawng a um i cucu ka kawlmi a si ee ti. Kei cu ti amah te intro cu ai tuah, kei cu thlarau ka si. A ka biatu taktak nan si si ahcun pakhatnak ah thlarau in ka bia u. A pahnihnak ah biatak zong ka bia u tiah a kan ti. Curuangah tuchun caan ah Pathian nih a kawlmi biaknak timi tlangtar in thawngṭha kan hrawmṭi hna lai. Thlarau in biak cu zeidah a si ti le biatak in bia cu zeidah a si ti kha chung deuh in kan zoh lai i hi zawn te ah hin Israel mi kong kan hmuh i ka u le ka nau hna Moses a zulmi hna pupa hna cung a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna kan rel hna le annih cu annih cu an dihlak i minmei nih khan a rumven hna i rili sen kha him te an tan. Annih cu Moses zultu si awkah minmei chung le rili chungah khan tipilnak an in. Thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an ding. An sin i a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an ding i cu lungpi cu Khrih kha a si. Asinain a tam deuh nih cun Bawipa kha an lawmhter lo i an ruak cu thase ram hmunkip ah ai ṭhek dih. Hi hna vialte hi kan i zohchunh awk ding caah a si. Thil ṭhalo an rah bantuk khin kan duh ve lo awkah ralrinnak a kan petu le an lak i a cheu nih siasal an biak bangin kan biak ve lo awkah ralrinnak a kan petu an si. Zari seh. Siasal an rak bia khah biaknak ah siasal ai hrolh. Ai hrolh tikah ami Israel mi hna hi Pathian nih tipilnak tiang a pek hna i hika i tu thisen thawngin khamhnak an conak kha kan hmu i an co hnu ah lamlai ah khin A mak tukmi biaknak dang pakhat a si rei. Cucu siasal biaknak an tuah. Mah tikah Bawipa an cungah ai lawm lo i zeitindah Bawipa um ti si ahcun Pathian cu dawtnak Pathian a si bantukin Izipt sal in a chuahpi cang hna. Sihmanhsehlaw nannih nih Pathian dang zeihmanh nan bia la lo, zeicahtiah Bawipa cu a min ah hna chuah ka si i Pathian hna chuah ka si timi kha lunglung an thinlung an chia duh lo. Pathian cu dawtnak Pathian a si i hna chuah Pathian zong a si chih. Mino tampi nih an pemh lo hihi. Pathian nih a ka dawt tiah a vel ah a tlaumi kan tam tuk. Pathian nih hna a chuah hnawh hna tikah zeitindah ti hna? Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna, fai a cohlanmi hna cu a chimhrim tawn hna pe tim pe um kha tiah ti. Hika ah Pathian cu dawtnak Pathian a si caah sal sinak a chuahpi ko hna na tein cui caw sui fa an van ser tikah an sualnak nih Pathian lung a phawh. Misual cu a kan dawt na tein sualnak kha a ral a si. Biakinn ah hin nan dawtmi keimah ka hung lut tikah kuttlaih ka tong ko, sihmanhsehlaw nan duh lo tukmi ka ke ah khin i lamh sual ning law van lut ning law zeitik hmanh ah nan kan hrial la cu ka zumh. Ka kut ah nan fih tukmi khi i neh sual ning law nan kuttlaih kha kai harh ve lai. Keimah dawt lo si loin ka kut i thil chia kha nan duh lo caah a si i kannih zong misual a kan daw nain sualnak a ral a si caah huat chih kan tong ve tawn. Cucu Pathian cu dawtnak Pathian a si bantukin sual a huatu Pathian a si i hna chuah Pathian a si caah zeitindah a ti hna? Keimah hlei in Pathian zeihmanh nan biak la lo aw ti hna. Nan zulh la ka timi lam kha khulrang taktak in an kal tak i caw sui fa an ser i cucu an biak raithawinak kha an pek. Cu tikah cun Pathian a lungfak tuk, a ngaihchia tuk. Pathian cu thlarau le biatak in kan biak ding si nain kannih zong hi caw sui fa ngaingai cu Satan nih a kan serter duh ti lo. Caw sui va ser i a mai kun cu Satan nih a ning a zak la, ai thlachiat la kan ti caah siasal dang kha a kan biakter. Tha te ngai mu. Siasal dang a kan biakter. Nihin ah ahohmanh caw sui fa ai cawk ding kan um lo. Kum thar laksawng zong ah kan i pe la ka zum lo. Christmas laksawng zong ah kan i pek la kan zum lo. Thanksgiving zong ah kan i pek la ka zum lo. A hlei in Kan fale nih ai dawh tuk ee tiah van cawk sual hna hmanh sehlaw kan khui viar lai. Nu le pa Pathian tihmi kan si ahcun ziah nai cawk tiah kan ti pinah Bawipa kan ngaithiam tiah kan ti hrimhrim lai. Ahohmanh kan inn ah kan chia duh la lo. Dawr tete an zuarmi milem tete khi khi dawhmi a tampi khi aw. Khi tluk ai dawhmi khi pakhat tal pahnih tal tiah nan inn ah pakhat hmanh nan chia duh la lo. A ruang cu siasal a si caah kan duh lo. Sihmanhsehlaw siasal hmanh ah kun in kan biak lo nain biak timi le zumh timi ai lo lo. Hi hna hi Pathian a zummi an si, Pathian fale an si nain biak timi cu an life ah pakhatnak an chiahmi khi a chim duhmi si. An nunnak ah a biapi cem ah an chiah i Pathian nak ah pakhatnak an chiahmi kha Baibal nih a chim duhmi si. Cucaah Satan nih zeitindah a tuah ti siah nang le kei cu ti na kan tuah. Rel hna usih zeitintiah ralchanh man hi litin bantuk sual a si ve i lungkhawn hi ṭhatlonak le siasalnak he ai tluk. Van Ceu Thang timi le Efia pa timi ai tluk bak. Ai dang lo. Nihin ah zoh usalaw siasal hmai ah kan kun lo natein kan lungkhawn ning hi tuchun zongah siasal he a rami nan tam tuk. Zei ruangah lungkhawnmi Khrihfa kan tam tuk. Lungkhawn ti cu nan theih bantukin von ka zul law theih ko nain tuah duh lo. Mah kha lungkhawn cu si. Pathian bia kan theihmi zoh u, crusade kan theihmi zoh u, Sanskrit ah kan fale an cawnmi zoh ko usih, nu le pa u le nau kan i chimhmi zoh ko usih, nu le va karlak ah kan i ser ning zoh ko usih. Siate zong nih ṭha te kan cawnpiak ve. Nu le pa zong nih ṭha te kan cawnpiak. Nu le va zong kan i cawnpiak ve. Pathian bia hi zeitluk in dah kan theih? Kan theih tluk in zeitluk in kan lungkhawn zoh hmanh u. Lungkhawn ah kan ruahmi lo kan ruah lomi zong an lungkhawng ngai cu. Ah sima lungkhawn mi an tam tuk khi pawl khi. Van ka zul u zin ngai in lungkhawn khawh a si. Oh sima siapa. Oh sima Bawipa thluachuah pe seh. Lungkhawn mi an tam ning hi. Zin ngai lungkhawn khawh a si. Biakinn rat kan thei maw? Thei. Kan ra maw? I tuak usih. Thlacam a ṭhat kan thei maw? Kan cam maw? Bible rel a ṭha kan thei maw? Kan thei viar ko lo maw? Kan rel maw kha? Nu le pa chim ngaih a ṭha maw? Kan ngai maw? Khui ah cawn a ṭha kan thei maw? Kan cawng maw? Rawl a ṭha kan thei maw? Kan tuah maw? Mi ngaihthiam a ṭha kan thei maw? Kan ngaithiam hna maw? Chiura chiukhat pek, Thanksgiving pek a ṭha ti kan thei lo maw? Kan thei dih tiah kan tuah lo. Thil dawh te i ei i lungkhawn khawh a si. Fak deuh ka van chim lai. Biakinn ah siasal he rat khawh a si hi. Lungkhawn hi Pathian ralchanh a si i Pathian thin a phawhtu bak si. Cucaah zeitluk in dah zumtu biaknak ah kan tlau? Ka chim tawn, Pathian kan biak buin kan tlau rih ka ti lengmang. Ram mui ah kan kal lem lo. Pathian ka bia a timi hna sinah kan i manh ti lo. Zei ruangah? Mah duh paoh in Pathian biak Pathian nih a duhmi si ṭung lo. Pathian kan biak ah cu thlarau le biatang bia ko hna usih. Kan van lut thluahmah ti lai. Zeitluk in dah kan lung a khawt, kan lung a hak. Pathian bia kan theih, kum thar kan hung phan, sual kan i ngaihchih, Pathian bia kan cohlan, Pathian nawl zulh ah zeitik hmanh in kan kut zong kan sam duh lo, kan khup zong kan i bil duh lo, phone deh vial cu kan ṭhawng. Mah duhnak ca cu nilin kan tuak lo, tangka dih kan siang. Lungkhawn hi siasal biak tluk bak a si. Siasal kha khawi cu kan thiam la nate lungkhawn khawi kan thiam ti lo. Lungkhawn hi crusade na kai lengmang i Bawipa nawl na zulh lo ahcun lungkhawnnak a chuahpi kho. Ka theih cangmi si. Ka hngalh cangmi si. Khamhnak kong mah eh ka cawn ciami si kha mino pawl ngakchia pawl nanmah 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 ti khawh si. Lungkhawn ko ko ai a tam deuh lungkhawnmi cu upa hi kan si. Lai lei ah kha pawl cu ka theih ciami si. Ka hngalh ciami ka cawn ciami si. Ua hi khawika dah rat lungkhawn a rami si. Lungkhawn hi Pathian thinphawhtu a si i Pathian nih a huat bakmi si. Zan thum chung Pathian bia kan cawn tikah lungkhawnnak ah nai hman sual a si ahcun na siasal ngan deuh te la kha. Kannih cu tisa bantukin lungnemnak ah i hmang usih law Bawipa nawl zulhnak ah hmang ṭham usih. Khrihfabu chungkhar ram le miphun hi zeidang nih a hrawh ṭung lo. Chunglei lungkhawnmi pawl nih pe an hrawh lengmang ko cu. Cathiam lungkhawn an tor, muidawh lungkhawn an tor, chuahpi zaṭhat ṭung i lungkhawn an tor. Zo ah zaṭha ngaimi lo ṭung i lungkhawn an tor. Ṭha te ngai. Zu ding a ṭhat lo kan theih tuk. Zia kan i phiat lo na lung hme khawn cu. Zia khai ni a ṭhat lo kan theih ṭung. Zia i sik lengmang a ṭhat lo kan theih ṭung. I el lengmang a ṭhat lo kan theih ṭung. Kun ya khai a ṭhat lo kan theih ṭung. Zia i upat i ṭihzah i ngaiciam kan theih ṭih ṭung. Na siasal kha khoi ve cang. Bawipa kha bawm hal ve cang. A ruang cu siasal an biak tikah Moses tiang lung a khoi viarnak kha ṭha te ruat u law. Lungkhawnnak nih hin zeitluk in dah co ciami kut cungah a phan ciami tiang a sunghter khawh. Ṭha te van i check. Cu lawng si lo. Van ka zulh law hakkau hi siasal biak phun khat a si. Lungkhawn lawng a si lo, hakkauh zong hi siasal bia phun khat a si ti. Ni khat ni ni nga ni tiang Pathian nih rian ṭuan caan a kan pek a za ko lo maw? Zei ruang dah zat pani tiang rian ṭuan kan i tim? Na hakkau hlah seh. Zapani thil zuar, zapani rian ṭuan, pumh caan hna i Uber kal, pumh caan hna i lengtecelh, zapani hna i duh paoh in mah taksa nuamnak ah hman. Pathian nih nuam caan te a kan pek, ei caan a kan pek, ṭuan caan a kan pek, dinh caan a kan pek, nazi 24 a ho paoh free tein a kan pek hi. Hi nazi 24 ah kan hak a kau tuk tikah thlacamnak ca kan i sep lo. Rawlulhnak ca kan i sep lo. Bible relnak ca kan i sep lo. Mi kong ceihnak ca cun kan nei ngai. Phone dehnak ca cun kan i tha lo. Vui khat te kan van tha i minute 5 ka zoh la kan ti nain kan ha a kau ciammam kan bet ṭhi tiang a dih viar. Phone i chat pa in kan chawt hna. I lai tiang ah kan ngai i nai hngilh tak diam i na bet ṭhi nih an dongh tak. Kan ha a kau ning khuaruahhar si. Kanmah caah cun kan ha a kau i thil tampi kan nei nain ka deh nih kan ti ṭhan. Kan nu le pawl zong puai thar paohpaoh ah thil thar a hlam ve mi nan si sual maw? An um pah ngai cu nikum ka ei ciami ah ka diar kha hi lawng te i ek peng cu hoi hmai kha zong si lo tiah puai thar paohpaoh ah puai thar paohpaoh ah Christmas a chuak angki thar kum thar a chuak angki thar angki thar um lo ahcun ai pum huam lo ding kan tam ngai le Bizu ah cei cikcek kan nei, kaden kan nei, khuadangki kan nei, laithil kan nei, a za kan ti bak lo kan ben kan ben thil lai. Lai lei ah kan lai thil van i sum deuh i crusade hmanh tuah piak khawh ding dirhmun kan dir nain kanmah tu kan ha a kau i kan ei mi zong kan ei bang sika nei te ei zong um hlah thei zat cio hrawng ei hlonh diam. Kan hak a kau tuk tikah cun Pathian lung a fak tawn i mah duhnak ca cun tangka hi a ba zong he chatiah cawk kan i ngamh i sanain Khrih le Khrihfabu caah tiah cun khua kan ruah ta viar i chiura chiukhat pek zong kan i har. Mission ca pek zong kan i har. Cam pek zong kan i har. Khupbil zong kan i har. Kanmah ca lawngah kan hak a kau i Bawipa ca kan hak a kau kho ti lo. Peknak lei ah kan hak kau ve sehlaw zeitluk na ṭhat hnga. Bible rel lei na kan hak kau ve sehlaw tlap khat kan van ti tlap thum lei khi van i thawn ve zeitluk ṭha hnga. Phone kan kau bantuk kan hak kau ve seh zeitluk na ṭhat hnga. Sualnak lei ah kan hak a kau i dinfel nei la dinfelnak lei ah cun kan khir thluahmah kan khir. Tuchun hi kan siasal pi he rami kan si sual maw? Kan siasal he rami kan si sual maw? A hak kaumi nih cun kaiza a ta kho bal lo. A hak kaumi na si si ahcun kaiza na ta kho bal lo. Na duh a fak chinchin lai i Pathian lei ah na khir thluahmah lai i na chungkhar ah thlarau mangtam a tlung thluahmah lai. Peknak timi hi kan neih lo ruangah pek khi si lo. Kan pek lo ruang tu ah kan neih lo bia si. Thlarau bia. Kan fian khawh na Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Na pek lo ruang tu na neih lo mi si. Pek timi cu neih ruangah pek si lo. Pathian caah nai pek ahcun nangmah hrimhrim an ṭhih ve hau. Nangmah hrimhrim an tongh ve hau. Neih hlei pek si lo. Khe kan kal ko hna lai. Cucaah Pathian nih biaknak pakhat te a kan fialmi cu kei cu lungkhawn in biak ka duh lo ti. Hakkau ngai i biak ka duh lo ti. Cucaah thlarau ka si caah thlarau le ka biatak in ka bia hrimhrim u, vun ka zul u hrimhrim u. Lai Baibal ah hrimhrim ai tel lo caah khan mah khakha Mirang Baibal ka lakmi si. Must. Hrimhrim u. Ana. Hrimhrim timi cu na biak lo ahcun biak lo man na co la, na biak ahcun biak man na co la. Ngaihthiamnak, theihthiamnak timi a um lo. Thlarau cu zeidah a si? Rel hna u sih. Ka fale hna, thlarau ka ngei a timi paoh kha va zum hlah u. A ngeimi thlarau cu Pathian sin i a rami a si, si lo ti kha va hlat hmasa u. Zeicahtiah profet deu kha vawleicung khua zakip ah an kal cang. A tang i kan rel chih lai. Pathian thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo. Ka dawtmi nan zate thlarau in Pathian biak timi cu zeidah a si? Thlarau in Pathian biak timi cu thiang thlarau na neih a hau. Khamhnak a comi lawnglawng hi Pa nih a ka biatu tiah tayawun in tete a kan khan hnawhmi kan si. Atu Pathian a biami ka si tiah nai ti la nain Pathian nih teh a ka biatu tiah an ti maw? Community nih Pathian a biami tiah an ti kha na hna i ngampi hlah. Na family Pathian a biami a si tiah an timi zong kha na hna i ngampi hlah. Na rianṭuan hawi Mirang pawl nih Pathian a biami Laimi an si an ti tik zong na hna ngam rih hlah seh. Khrihfabu nih Pathian a bia vemi a si tiah nan ti tik zongah khan nan hna ngam rih hlah seh. Khrihfabu ah member kan si cu vancung member kan si khawhnak hnga ding ca Pathian nih hleihlak a tuahmi si. Cucaah cun Khrihfabu ah member sa ko hmanh law Thiang Thlarau na nei lo a si si ahcun Pathian nih a ka biatu tiah an ti rih lo. Thlarau a neimi lawnglawng Pathian nih a ka biatu tiah ti hna. Fak ah ruah sual hlah u. Thlarau a nei lomi paohpaoh cu lo ah pe nan si. Pathian nih a ka biatu an ti lo. Nangmah te cu vai ti ko poi lo. Cucaah thlarau a neimi kha si u law ti kha pakhatnak ah kan cawnpiak kan lawnh ko lai. Rel ṭhan tawn si Pathian biakinn nan si kha. Kha nan hngalh. Thiang Thlarau a nei cangmi Pathian biaknak ah a lut bak cangmi kannih tuan deuh kha hrin ṭhan lomi kong te tawite ka van chim, atu cu hrin ṭhan cangmi nang le kei Thlarau cu kan nei, Thlarau in teh kan bia maw, kan i check ṭhan hna lai. Thlarau in a biami cu tihin si. Zeitindah Pathian an bia? Thlarau nih cun nan nunnak an pek cang hna caah khan cu nunnak zong cu amah nih a uk awk a si ti. Thlarau in a bia cangmi vancung pennak a lut cangmi Thiang Thlarau nih a uk cangmi hna cu Pathian duhning a biami an si cang. Cucaah cun zoh law ka hmuh khawh lonak hmun pakhat hmanh ah minung hi an i thup kho hnga maw? Van le vawlei ah ka khat dih kho lo maw tiah Bawipa Pathian nih a ti. Pathian mitmu chungah a cawlmi kan si. Pathian hmai ah a thup khomi pakhat hmanh kan um lo. Thlarau in Pathian kan biak ahcun biakinn zia hi ni chir na zia a si lai. Zeiruangah Pathian mitmu chungah a cawlmi kan si. Nihin Laimi cu thlarau in kan bia lo, biakinn in kan bia. Biakinn lawngah kan zia ṭha. Christmas in kan bia, kum thar in kan bia. Zeicaah Pathian me ngakchia deng kan deh cu. Biakinn na lut la zeidah na hlonh ta, zeidah na zara nai sanh. Pathian i na u na nau ah na rel. Pathian i na hawi ah na rel. Pathian i Laimi si lo hi. Pathian i thlarau a si hi. Biakinn chung lawnglawng a kan hmutu si lo. A mitmu chung a cawlmi kan si i kan um kan kalnak kip ah pulpi bantuk in a kan zohtu Pathian si. Thlarau na bia maw? Nu le pa hmuh lo kar ah hrokhrawl. Siate hmuh lo kar ah hrokhrawl. Va nei ko na thli tein pa duh. Nupi nei ko na thli tein nu duh. Tlangval nei ko na te thli tein mi tlangval va sah ve. Nungak nei ko na tein mi nungak va chuh diam. Biakinn ah atu i ahohmanh zukmawm a tongmi kan um lo, ai simi kan um lo. Biakinn lawnglawng mah maw Pathian hi a um? Na inn thlarau le biakinn thlarau ai khat ṭung. Zia biaknak kan zia kan i ṭhing dih. Hmun kip ka kip ah thiang thlarau um lo maw? Na ihnak thlarau le pulpi cung thlarau hi ai khat. Pathian na deh lengmang a si si ahcun zeitik hmanh ah thluachuah na co la lo. Na chungkhar a dam la lo. Thlarau in kan bia lo, kan bia lo. Hawi thlarau in kan bia, siate thlarau in kan bia, tangka thlarau in kan bia thulh. Kan lungtlinnak thlarau in kan bia. Pathian thlarau a si nate a thlarau in kan bia lo. Bawipa nih a ka hmuh lo ti pungsan Pathian kan bia. Bawipa cu zeizong vialte a hngal a theitu a si ti cu kan hngalh nain kan i nunpi lo. 2025 pin ah cu thlarau in a biami sahram hna usih. Thlarau in a biami nih chungkhar thluachuah nan lutpi lai. Khrihfabu thluachuah nan lutpi lai. Upa rianṭuanmi zong mi hrokhrawl kan tam tuk. Chungkhar ah fale zong hruai duh huaha lo. Mipi hruai lawng, meeting lawng ah biachim i ciat. Thla zong cam bal lo kan tam tuk. Ziah Pathian hi deh phung si ṭung lo. Thawngṭha chimtu kan si zongah mipi hmai ah velhlei kan hmang ding si lo. Kan tappi kan lungthu kan ihnak khan kan zia a zoh baktu Pathian si. A leng i ṭeo song cu hmang ti hna hlah usih. A fak cem ah ka ruahmi cu i ṭam i ṭam i mi hlen hi si. Mi hlen hi si. Van ka zulh u mu. Nihin cu zumtu tam deuh ṭeo kan sawng ni. Van ka zulh ṭhan u. Nihin cu zumtu tam deuh Pathian kan deh ni. Na sa ve men lai. I tamh i tamh hot angki he lai thi le hon i Pathian deh ai thawhmi kan si sual maw? Na deh kho la lo. Lengah zeidah na tuah, biaknak zeidah na van i titer. Thlarau a si. Pathian deh hlah usih. Pathian hlen hlah usih. Luai va cianh diam. Mah duh paoh um. Biakna vanmi van lawhter. Kha bantuk Pathian biak kha Pathian a lawmh bal lo. Paul nih cu ka zumhmi ka hngalh ti. Laimi kanmah zong kan zumhmi kan hngalh ve hau cang. Hallelujah! Ahodah ka bia ti hngal hna usih. Kan Pathian a thi ṭung lo. Kan Pathian hi a nungmi Pathian si lo maw? Hmu dihtu a mitmu ah kan cawl hi. Biatak in teh kan bia maw? Biatak cu thlaici cun cawh lomi hnuk mei bantuk a si, sobul bantuk a si ti thlarau le biatak in kan bia maw timi kan van i check ta hna lai. Mei inn bantuk thlalang bantuk a si biatak cu Pathian i thaw a chuah hnawhmi a nungmi a si cawnpiaknak ca ṭha palhnak palhnak cawnpiaknak ca ṭha palhmi alnak ca ṭha palhmi remnak ca ṭha dinte nunnak ding ca ṭha ti biatak van ka zulu biatak cu lih pakhat hmai tal lo hrawkhrol me Pathian kan bia dih hi. Lengah kan zia laikeng a lo i biakinn tangah vanmi kan i lawhter dih. Hrokhrawl si khakha. Thlarau le biatang bia si lo khakha. Mirang zia zong biak lai si lo, Lai zia zong biak lai si lo, Kawl zia zong biak lai si lo. Thlarau a si caah thlarau le biatang bia hna usih. Biatak cu zeidah a si? Cawnpiak kan duh ti lo. A na van palh hi palhmi rem zong kan duh lo. Zeilawng dah kan duh? A ṭhawnnak lawng kan duh. Pathian bia cu ka lam caah mei inn a si ti lawng kan duh. Cawhnuk lawng kan duh. Bawipa nih thluachuah an pe seh ti lawng kan duh. Bawipa nih an hna an chuah sual lai. Pathian pakhatnak na chiah hau i van i phiat, van kaltak, van i pum ve, rawl ulh ve cang ti kan duh ti lo. Keimah ka sual ka palh ruangah a si ti tu kan nei ti hna lo. Nangmah ruangah a si ti sawhtu tawr kan nei hna. Biatak in kan bia maw, bia hlah, bia hlah, bia ṭha in kan bia. Ni zo ko usih thawngṭha chimtu a ngaitu zong nih kan duh cemmi zei bia ṭha lawng te kan duh, biatak kan duh ti lo. Na lu a fak ah pawfa si va din ca zeitin nan dam lai. Operation tuah ding dirhmun na phak nain panadol te lawng va din ca na thi la lo maw? Biatak ah hin thlarau thinlung taksa damnak tling a um. Biatak in kan bia taktak ahcun kan thlarau kan thinlung kan taksa kan dam lai. Cucaah Pathian cu thlarau a si caah deh hlah usih, biatak a si caah deh hlah usih. Thlarau le biatak in bia hna usih law ti kha fak piin thazaang pek kan duh hna. Kan rel ṭi hna la 1 2 3 go. Israel mi hna kong i zohchun dingah Pathian nih Baibal ah chiahmi si i kannih zong kan lawhnak a tam ngaite. Laitlang i hi hmun ah Pathian nih a thla kan cawi i kan hmuh bal lomi ah kan hmuh, kan tong bal lomi ah kan tongter, kan ei bal lomi ah kan eiter, kan fenh bal lomi ah kan fenh eiter. Dollar hna kan tei, bank card hna kan hmanter. A ei e kan ti, a sa e kan ti. Kan titvun zong a no chin lengmang, zeitluk dah a ṭhat. Mah tikah nangmah le keimah zong nih zeitindah lungkhawn in hakkau ngai in kan um ngam ding a si hnga? Hika ah Joshua nih cun kei le ka chungkhar tu nih cun Bawipa lawnglawng kan bia la ti. Kan chim cia bantukin a chim duhmi cu zeidah a si? Kei le kei innchungkhar nih cun Bawipa nih a kan hmuh ko, Bawipa nih a kan theih ko. Biakinn lawnglawng ah Pathian upat kan i tim la lo. Kan kalnak kip ah hin Bawipa ṭihzah nun kan nei lai, Bawipa upat nun kan nei lai, hrawkhrawn kan um la lo, kan sual le ka pa ka sual kan ti lai, kan palh le ka pa ka palh tiah kan ti lai. Thluachuah kan hmuh a si le Bawipa nangmah nih na kan dawt tuk caah si, nangmah sunparnak ding caah si tiah kan ti lai i siasal nemmam cu dawtu Pathian a pakhatnak kan chiah zungzal la tiah a ti duhmi si. Khatlei hram in chim ṭhan ahcun kannih family cu Bawipa Pathian lawnglawng kha kan biak la a ti duhnak cu kan lung a khong ngam la lo a ti duhnak si. Kannih chung cu Pathian cawnpiaknak hi pahchih kan ngam la lo. Tuah hlah ti ahcun ka tuah la lo. Tuah ka ti ahcun ka tuah lai. Kan hak a kau ngam la lo a ti duhnak si. Cu Joshua le a family hna bantukin kan zate Khrihfabu family pumpak nan dihlak cung Joshua thluachuahnak tlung ko seh. Ka uar taktak. Nanmah le nanmah nan i hlen hlah u. Pathian a hau hmanh nan deh kho la lo. Na tumi na zun bak lai. Nina Pathian deh hme kan thiam tuk cang hi. Mi de lawng hlah maw kan thiam kan ti Pathian deh hme kan thiam tuk hi. I tam i tam i Pathian van deh cu a fak tuk. A fak tuk. A fak tuk. Kha mah ruangah ka te hin a donghnak kal cang lai. One, two, three, go rel hna usih. Bawipa nih thluachuah kan pe piak ko seh. Pumpak chungkhar, Khrihfabu ram, ram le miphun huap zong siseh damnak kan duh ngaingai cio. Cu tikah kan lung kan ṭhumh, thla kan cam, kan dam maw? A dam lomi kan tor. Lungthumh cu kan thiam tuk Laimi tluk lungthumh a thiammi kan um rua lo ka ti. Lungte van i ṭhumh khi mu. Aw aw ti te khi. Cu pinah ai dawh ngaimi cu thlacam. Thlacammi a dam lomi kan tam tuk, a dam lomi kan tam tuk. Lungzawtnak a neimi. Thlacam ngai. Hallelujah ti kan au le ni. Hallelujah vui zeizat kan au zongah a zawmi kan tor thiamthiam a autu kha. Hallelujah ti Pathian thangṭhat hi pemh lo ahcun zawtnak dam hlei si lo. Thla a cammi, raw a ulhmi, a dam lomi kan tampi ṭha tein rak ngai. A zawmi kan tampi, lungṭhumh tung i a zawmi kan tampi. Zei ruangah lungṭhumh cu kan thiam, thla cam cu kan thiam nain zeidah kan thiam lo? Cu pinah zeidah si? Pathian mithmai kawl zong kan thiam. Atu Pathian mithmai a kawl dihmi lawngte kan si. Pathian mithmai kan kawl. Pathian mithmai na kawl tluk na dam maw? Ziah kan dam lo. Ka cun rawlulhnak um kan ti kan kal, ka cun crusade um kan ti kan kal, ka cun thlacamnak um si kan ti kan kal, chiat ni ṭhat ni ah kan kal ve. Bawipa mithmai kan kawl i Bible te zong kan rel na tein van chim lai. Na lung na ṭhum, thla na cam, a mithmai na kawl na tein zei ruang dah na dam lo? Laimi nih kan thiam lo cemmi cu lam ṭhalo i mer tak kan thiam lo. Thlacam kan thiam tluk in lam ṭhalo mer tak hi thiam u selaw ṭha tuk hnga. Mah ruangah cun Pathian duhmi zachia kan tam tuk. Tuah hlah timi tuah ṭhiamṭhiam. Thla hei cam ngang. Pathian mithmai hei kawl ngang. Sualnak mertak hlei lo. Lung i ṭhumh le le sualnak i nawlh peng. Mah khakha Pathian nih a duh lo i kan tlangtar ah kan kir hna la mu. Siasal kan biaknak vialte hi mertak cang hna usalaw. Kan lungkhawnnak vialte den vir hna usalaw. Kan taksa lei kan hakkaunak vialte Pathian lei ah let vir usalaw. Kan theihmi biatak hi a tak i kan nunpi i biakinn lawnglawng ah a ka hmutu Pathian a si lo. Ka deh ti la lo, ka hleng ti la lo tiah thlarau le biatak in kan biak a si si ahcun pumpak, chungkhar, Khrihfabu kan ram kan miphun a. a biakam bang kan dam hrimhrim lai. Bawipa nih kan zate ca thluachuah kan pe piak ko seh.